Awal ɣef tgejdit n tmagit taqbaylit, ɣef tgejdit n umennuɣ n tmaziɣt akked teqbaylit, Mass Baḥsin, ad fell-as yeɛfu yerḥem, d argaz tagejdit, d afus ayeffus n le rebelle Matoub Lwennas, ulac amkan ur iẓur ara di tmurt n Leqbayel, ulac anda ur idda ara, ulac anda ur ibdid ara, yebded f tlelli, yebded f nnif, yebded f tnaṣlit, yebded f teqbaylit, yebded f tmaziɣt, ikemmel abrid i d-yuɣ Matoub Lwennas, ad fell-as yeɛfu yerḥem di sin-nsen. Tikkelt taneggarut i t-ẓriɣ nekkini Mass Saɛid Gerwal, aselway n tidukkla tadelsant Izumal deg At Wasif. Tikkelt taneggarut iruḥ ɣur-neɣ, ɣur At Bumahdi, ɣer tɣiwant n At Bumahdi, s lferḥ d ameqqran, netta d umeddakel-nni-ines, anaẓur Deḥmani Belɛid. Ruḥen-d tlata iberdan Remḍan-agi, yezha-d lɣaci, yefka-d awal din, yeggul ar anga yella lferḥ di tmurt n Leqbayel ad yaweḍ. Nekni neḥzen aṭas, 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 mačči d kra. F lmut-agi, d aḥwas i teḥwes lmut, meɛna numen belli mi d-nesla i tiɣri n twacult-agi-ines, numen a weltma mi d-nesla i tiɣri-nwen, i tnagit-nwen, belli amennuɣ-is ur iḥebbes ara. Ara tkemmel twaculin-agi, tkemmel akk. Nekkni nefka-awen lɛahd belli yal tikkelt ad d-naweḍ ɣur-s. Kra n win i ɣ-d-yeslan, ad s-yexdem l'hommage i Baḥsin. D argaz lɛali, ayen nehder fell-as drus. Anda massa ḥemmlen-t akk Leqbayel. Baḥsin nneɣ yakk, mačči d akken wumi iruḥ. Atan meskin daki Dda Belɛid, ukessar akk ur izmir ad d-ikemmel, Belɛid Ḥmali. Ameɛna ɣas akken yehlek, ɣas akken yuḍen, iruḥ-d. Ɣas akken ɣeḍrent iḍarren-is, meɛna iruḥ-d, yeggul ad d-yaweḍ. Belqasem Tabta, ata kima yella, tatwala deffir-k. Ya Belqasem. Nekni ad neṭṭerḥem fell-as, ad s-nessutur ṛṛeḥma, s kra n win i t-issnen, s kra n win t-iḥemmlen, ad as-idɛu s ṛṛeḥma, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Ncallah, yal aseggas ad nruḥ ad d-nemmekti, ad s-nexdem asmekti s lferḥ d ameqqran. Tanemmirt i Belqasem, i ɣ-yeǧǧan ad nefk.